Tervist, sõbrad! Ma kutsun teid väiksele kohvipausile. Loodetavasti lubab su ülemus sind korra võtta väike paus, juua tassika kohvi ja kuulda julgustavaid mõtteid Jumala sõnast. Nüüd suur tänu teie julgustuse eest minu suunas ja selle saate suunas. Aitäh sulle, Tiina, heade sõnade eest ja Tarmo, et sa võtsid aega ja vaeva ja kirjutada sealt maalt, kus sa oled. Julgustavaid sõnu mulle, ma tänan Karmela sind ja Kairit. Hindan neid häid sõnu, mis on tõstnud mind ja julgustanud mind ja innustanud mind, annud mulle kütet juurde. Suur tänu, suur tänu. Ja Aivar ja Linda ja Eda ja Reijo. Ja Signe, suur tänu, et sa ka küsisid ühe küsimuse, et kuidas katsuda läbi profeteeringuid. Ma tahan sellele tähelepanu pöörata ja tuua esile viis asja. Kõigepealt, esimese korintlastele raamatus 14. peatükis 29. salm öeldakse meile, et profeteist kõnelgu kaks või kolm ja teised arvustagu. Ehk see teisti sõnu katsu seda läbi. Ja muidugi, kui me vaatame esimese tessaloniklaste kirja ja sinna lõppu, siis öeldakse niimoodi, et ärge pange halvaks profetliku kõnelmist. Teiste sõnadega seda julgustatakse tegema. Ja me rajasime selle punkti juba varem, et Paulus ütles, et me kõik taotleksime vaimuandeid koguduse üles ehitamiseks kõigenam profetliku kõnelmist. Ja siin öeldakse, ärge pange pahaks seda ja katsuge kõike läbi, pidage kinni, mis hea on. Nii et Piibel kutsub meid profetlike sõnumeid läbi katsuma. Nüüd Uue Testamendi päevil Jumala viis meid juhtida ei ole nagu Vana Testamendi ajal, et tuli profet, kes andis sõnumi kas rahvale või üksikisikule, mõnikord kuningale, konkreetse instruktsiooni, kuidas selles sõjas käituda, mida teha. Teinekord oli see üleskutse oma pale pöörata Jumala poole, paastuda, otsida Jumala palet, et leida lahendust. Aga profet tuli ja tõi Jumala sõna, sest Vanas Testamendis olid võitud profet, kuningas ja preester. Taavet muuses toimis kõigis kolmes ametis. Aga Uue Testamendi päevil Piibel ütleb, et meid juhib Jumala püha vaim. Nüüd see ei tähenda, et me ei vaja kogudust, me ei vaja pastorit, sest me vajame õpetust ja me vajame osadust ja me vajame seda vaimulikku suunda, mis me saame oma koguduse kaudu. Aga igapäevases elus ei juhata meid mitte mingisugused profeti kuulutused kuskil, vaid püha vaim juhatab meid kõigesse tõtte. Sellest me võime lugeda Johannese 14, 15, 16 peatükk, Roomlastele 8, vaim tuleb appi meile. Ja püha vaim tõepoolest sellepärast tuligi, et aidata meil elada seda kristlikku elu, teha meid võimeliseks olema tema tunnistajad ja teenima inimesi selles väes, mis tuleb Jumalalt. Ehk Jumala vägi voolaks meist läbi teistesse. Samamoodi ka profetlik kõne ei ole mitte meist enesest, aga on Jumala julgustus selle inimese jaoks. Nii et Uue Testamendi päevil, kus me täna elame, on profetlik kõne pigem kinnitava tooniga või eesmärgiga, kui see, et see juhib sind. Oh, see on uus mõte minu jaoks, ma ei ole selle peale isegi mõelnud. Okei, teine kord see võib juhtuda niimoodi, et keegi annab sulle profetliku sõnumi ja see on üks konkreetne ja see on midagi täiesti uut sinu jaoks ja sa pead selle nagu panema võibolla riiuli peale ja natukene mõtislema ja palvetama selle osas Jumale ees, et mida üldse sellest asjast arvata. Aga üldjuhul reegel on see, et profetlik sõnum, mis tuleb kellegi teise kaudu sulle, on sind kinnitav, julgustav, ülesehitav sõnum sellest, mida sa juba oma südames oled tajunud, kogenud. Ehk teisi sõnu, sinu süda resoneerub. Midagi on siin südames, mis tuleb siit väljaspool. Ja ma mõtlesin nende asjade peale. Ja ma tundsin, et Jumal kõnetas mind samades asjades. Ma ei olnud väga kindel. Ma mõtlesin, et äkki ma ise mõtlesin need asjad välja. Aga nüüd keegi tuleb siin minu ellu ja julgustab mind sarnase suunaga või peaaegu samade sõnadega.
Mulle on ollut niin mitukin korta, kun yksi profeetlik inimene on mitu aastat hiljem täpselt sama asja ollut. Nyt ta ise kindlasti ei mäletanud mind, meil ei tekin mingit suhet sõprussidet. Ma lihtsalt läksin kellegi ette, et last ennast teenida ja ta ütles sõnasõnalt sama asja teatud aspektis. Nüüd see on selgelt kinnitav asjaolu. Nii et see ei ole mitte, et see on juhtiv faktor, aga see on kinnitav faktor. Püha vaim juhib sind ja juhib sind ka sinu võibolla pastori kaudu ja sinu koguduses väga palju sõnumeid, mis annavad sellule suunda ja sa kuuled Jumala häält selle kõige kaudu samuti. Aga kui keegi tuleb ja profeteerib, siis tavaliselt on see kinnitav faktor sellest, mida sa juba oma enda südames oled tunnud. Teiseks, profetlik sõnum peab olema piibellik. See peab minema kokku piibli põhimõtetega ja väärtushinnangutega. Ja sellest ma ei hakka pikemalt rääkima, aga me kõik saame sellest aru, et kui üks profetlik sõnum on täiesti piibli vastane, risti vastu piibliga, siis sa võid selle kohe prügikasti visata, see ei ole see. Ja nagu öeldud, kui sinu vaim ei tunnista kaasa selle profeteeringuga, sa tunned, et see on kõik nagu risti vastu, siis pigem usalda seda, mis toimub sinu vaim inimeses, sinu enda südames, kus ka püha vaim elab, kui profeteeringut, mis risti vastu sellel tuleb, eriti kus tuleb risti vastu Jumala sõnale, siis sa võid selle kõrvale panna rahuliku südamega. Nüüd esimese Korintuse 14 ütleb, et profetlikult kõneleja ehitab koguduse, kõneleb koguduse ehitamiseks ja on ülesehitav, on julgustav eestikeelses piiblis küll sõna manitsev, mis on hoopis teise tähendusega, aga õige sõna on exhort ingliskeeles ja ka kreeka keeles algtekstis räägib seal julgustamisest ja trööstist või lohutamisest. Need on kolm sellist atribuuti, mida üks profetlik sõnum endas kätkeb. Nüüd me oleme kujutanud ette, profetlik sõnum on korrigeeriv. See on tead, sa vana patuorikas, kuidas sa julged, kus sa siin tead, üldse julgesid tulla siia ja et siin tõmmatakse nagu maani maha. Ja, aga piibelik profetlik sõnum, ja me räägime nüüd Uue Testamendi valguses ülesehitav, julgustav, trööstiv. Nüüd, kas me ei vaja korrigeerimist? Kindlasti vajame. Ja me vajame seda aegalt võtta nii-öelda meelega istuda maha kellegiga ja rääkida asjadest ja tunnistada oma asju ja hüljata teatud viisid ja mõtlemisviisid oma elus aru saada. Aga profetlik kõne on ülestõstav, kinnitav, julgustav vastavalt 1. Korintuse 14. Neljandaks, see peab olema usaldusväärsest allikast. Paulus ütles Timoteusele, et ära turma inimestele käsi peale panema. Ja samamoodi ära lase, et lihtsalt igaüks paneb oma käed sinu peale ja profeteerib, mis neil iganes mõttes parasegu on. Inimesed teinekord lähtuvad isekatest motiividest, neil on oma agendad või neil tegelikult isegi puudub autoriteet ja lihtsalt kargavad ligi. Ja olgu see inimene sinu silmis respekti väärt, autoriteetne isik, me ju ei usalda ka lihtsalt ükskõik mis asja. Lihtsalt leiad kuskilt internetis mingit toote, ütled, okei, hea küll, ma kohe võtan, hakkan kasutama. Ilmselgelt sa tahad kuulata maad, kes on seda ennem kasutanud, mis on olnud tulemused ja selle najal, mida teised ütlevad, see tõstab selle toote autoriteeti või tootja autoriteeti sinu silmis ja annab sulle julgus seda kasutada. Ja sellepärast piibrid ka, et tundke neid, kes teie seas töötavad. Ära lihtsalt torma anma autoriteeti iga ühele ja ära lase igal ühel tulla ja lihtsalt profeteerida sinu üle või panna käsi sinu peale. Viiendaks, sellega, kui keegi profeteerib sinu üle, kaasneb üks jumalik mõju, sa tunnetad seda, jumalik ligiolu. Vanad kirikuisad, kes arutlesid kirjadule, mis tuleks panna Uue Testamendi kaanonisse, ja seal olid teatud tingimused, aga üks asjades, millest nad rääkis, oli ka, et see kiri, see mis on püha kirjaks loetud, või mida me ütleme, et see on püha kirja vääriline,
että sellel on ka yksi Jumala ligiolu seda lugedes. Üks jumalik mõju. Shakespeare on suurepärane teos ja Tõde ja õigus ja mitmed Alexander Dumasi, Paul Musketäri ja D'Artagnan ja nii edasi. Aga nendel raamatutel, kuigi nad on tohutult hästi kirja pandud, võibolla su lemmik on Jules Verne või Tolstoi või keegi teine, ometi puudub selline jumalik ligiolu, kus sa seda loed. Aga kus sa loed Piiblit, kus sa loed Uut Testamenti, Vana Testamenti, sa tajud Jumala ligiolu seda kirja lugedes. Ja profeteeringu puhul ka sa tajud, et see asi toob su ellu ühe Jumala kartuse, toob su ellu ühe Jumala tundmise, usk tõuseb sinu südames. Sa tajud Jumalat selles asjas. Ja need asjad peaksid kinnitama sind, et see profeteering on Jumala vaimust. Ma võtan selle vastu, mida mina teen. Ma kirjutan need asjad ülesse. Mul on mitmeid raamatuid ja kaustikud, kus ma olen kirja pannud täna. Profeteeris mulle see, seda ja seda. Tänapäeval me salvestame ülesse. Aga tähtis on see, et sa paned selle oma silma ette, paned selle kuskile, kus sa seda aega saad uuesti üle lugeda, kinnitada ennast. Eriti kui see on tähendusrikas profeteering, midagi, mis räägib sinu tulevikus, sinu teenistuses, sinu saatusest, me räägime saatusest Jumalas, siis see osutub väga, väga tähtsaks. Nii et suur tänu selle küsimuse eest ja ma tegelikult julgustan esitama küsimusi ja ei ole midagi paremat kui head küsimused, mis vallandavad Jumala vaimu voolamise. Ma olen ikka täheldanud, ma võin istuda autosse, võtta kaasa ühe noore kristlase, sõita kuskile koosolekule. Ja ma ei tunne ennast midagi eriliselt, tunnen täiesti tavaliselt. Ja ühtäkki see noor kristlane ütleb mulle, et aga kuidas see asi käib? Kuidas see pühavaimu ristimine käib? Ja äkitse, selle küsimuse najal, Jumala võimine hakkab minus voolama tema heaks ja ma imetlen ja imestan ka ise, kuidas ma niimoodi oskan seda asja seletada. Ja see ole, et ma olen nõnda hea selles asjas, ma olen kaugel sellest, aga selle inimese vaimulik nälg ja küsimus tõmbas välja midagi minust, nii et kõik need, kes tulid Jumala juurde küsimusega, kes otsisid Jumala käest tarkus, kellel puudus midagi, kellel on puudu tarkusesse, palugu Jumal, kes annab kõigile suisaga teie etteitutud Jakobus, see on midagi, mis Jumalale meeldib. Jumalale meeldivad küsimused, sest küsimused on suurepärased vestluse alustajad, nii et suur tänu, õnnistatud päeva kõigile teile.